Риана, беҙ һине ҡотлайбыҙ. Мына һин Аманат журналының Яҙыл да бүләк от конкурсы еңеүсеһе булдың. Еңеүең менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һиңә баллы батман ебәрҙеләр мына Аманат журналы редакцияһы. Бүләгеңде ҡабул итә ал. Рәхмәт. Уҡыуыңда уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Исән-һау уҡып сығып, ҙур кеше булып, ата-әсәйеңә терәк булып, матур итеп йәшәргә киләсәктә, якты киләсәк теләйбеҙ һиңә. Аманат бик кызыклы журнал, анда рецептлар язылган, могҗизалар. Без анда чыккан кабакны пешергән идек, бик тәмле булды. Раскраскаларны буйыйм. Бик әйбәт журнал. Габдрәхим 30 Имәни, татулык турында. Тату булып яши күрше белән кем, Яшәр андый кеше муллыкта һәр көн. Берәү рәнҗетсә күршесен әгәр дә, Булыр мәхшәрдә тоткын андый бәндә. Кыйнама, өрмә, керсә күрше малы. Кума, керсә шулай ук балалары. Табакта булса әгәр татлы нигъмәт, Чакыр син күршеңне, күрсәт сый-хөрмәт. Син алсаң күчтәнәч берәр туганнан, Чыгарып бир өлеш күршеңә аннан. Рианама. Түкін әйләндереп чәйсен. Әйдәгез ашарга, ашарга килегез. Әйдәгез, килегез ашарга утырыгыз. Минем кыз Риана алтынчы, Биктимирова Риана алтынчы класста укый. Ул инде бик конкурсларда катнашырга ярата. Сохрани живую ель дигән конкурсларда, рәсем конкурсларында, шигырь конкурсларында да актив катнаша. Шигырьләр ярата, журналлар укырга ярата. Менә ел саен без Аманат журналына язылып киләбез. Аманат журналы бик кызыклы, бик мәгълүматлары күп журнал. Үземә дә ошый, үземнең балаларым да укый. Менә мин мәктәптә эшлим, мәктәптәге укучыларым да бик яратып укыйлар. Бик кызыклы рубрикалары бар. Могҗизәле дөнья, балалар рәсемнәре. Без дә инде катнашырга тели, тырышабыз. Бөтен булган конкурсларда да рәсемнәрне җибәрергә тырышабыз. Яратып карыйбыз. Журналларны көтеп алабыз килүен. Килгәч инде чиратлап бөтенебез дә карап чыгабыз. Журнал бик кызыклы. Авторларына рәхмәт әйтәсе килә. Аманат шәп журнал!